بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 45-й хьадис ду вай Умдатул Ахькам чуьра, ламазан жайна дара хӀара. Ӏайшатигара деана хьадис ду хӀара. قالت: لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الفجر فتشهد معه نساء من المؤمنات. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз дича бах цо. Ӏуьйра ламаз дича а цуьнца зударий хилар ламаз деш тӀехьа межиг чохь. Межиг чохь ламаз деш зударий хилар бах. مؤمنات متلفعات بمروطهن, и шайна тӀаьхьарчийн бахчалгаш йолуш хилар бах и зударий. Бахчалгаш а хилла царна тӀаьхьарчийн корта, Ӏеламнаха а, и муталаффиӀат бохург корта а дегӀ ша меллиг дӀакъайлокхуш а, и никаб ваджиб ю бохуш болу Ӏеламнаха а кху хьадисца далил лаьцна. Иза а мел долу дегӀ къайладоккхуш хилла цара аьлла. И муруташ а тайп-тайпана бес-бесахь йолуш йолу бахчалгаш ю бах. Иза а Ӏаьржа ца хилла уьш а, тайп-тайпана бес-бесахь хуьлуш ю и муруташ а, Ӏарбу маттахь ма-дарра. ثم يرجعن إلى بيوتهن ما يعرفهن أحد من الغلس бах Ӏайшата, радияллаху Ӏанху. И цаьрца ламаз дой, Делан Элчанца ламаз дой, хӀун деш хилла цара, цхьа зударий хьалха арабовлуьйтуш хилла цара, уьш ган ца ган. Боьрша нах бехаш хилла, сразу ламаз ма динехь зударий хьалха гӀоттий арабовлуш хилла. И шаьш ара а бевлла, шаьш хьан юхабогӀур бах, и шаьш вовшах тӀехьаьжча, цхьанний вовшах вовза а ца вевзар бах, бода дӀабалаза болуш. Бода дӀабалаза болуш. Ӏуьйра ламаз хан билгал йоккхуш ю хӀара. И вай дуьйцучу хенахь хӀун элира, ламаз хенаш юьйцуш дара-кх вай. И ламаз хенаш юьйцуш дара, дуьххьара долу хьадис а шен хенахь ламаз дар дара. И яра а Ӏуьйра ламаз ханна билгал йоккхуш хьадис ду хӀара. И шаьш дӀасадовлучу хенахь уже ламаз дан а дина, ламаз дан а дина, Делан Элчанца азан дина, икъамат дина, ламаз дан а дина шаьш дӀасадовлучу хенахь, шайн сага хьан хьаьжча, шайга тӀехьаьжча, шаьш ца девзар бах боданах, шаьш ца девзар бах цунна. Иза а бода дӀабалаза хилла, гӀалас бохург хӀун ду, гӀалас бодий, серлой вовшах и елчу хенахь, жимма серлаяла йолаелчу хенахь, гӀалас олу Ӏарбу маттахь. И цундела вайн билгал до, цара ламаз дина а бевлла, уже дӀасаболчу хенахь мелла а серлаяла йолаелла хилла. Оцу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш хилла. И тӀаккха Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, Ӏуьйра ламаз маца дича гӀолехь ду аьлла. Абу Хьанифа мазхабехь а сел йолчу хенахь цӀий ма еллехь деш ду Ӏуьйра ламаз. Абу Хьанифа мазхабехь цӀий ма еллехь деш ду, хӀинца кхузахь санна хир ду-кх иза, цхьа сахьт даьллачул тӀаьхьа. Азан хилла цхьа сахьт даьллачул тӀаьхьа доккху цара ламаз. Иштта ира Абу Хьанифа мазхабехь а жимма сел ма еллехь ду ира, и цара сен тӀе тевжина уьш, Делан Элчан хьадис тӀе тевжина уьш, Ахьмаду, Абу Давуду, Тирмизи чохь деана долу хьадис ду ира, «أسفروا بالفجر» аьлла. «أسفروا بالفجر فإنه أعظم للأجر» аьлла. И Ӏуьйра ламаз жимма цӀий ма еллехь дойла аша, боккъала ял дукха ю шуна аьлла, Делан Элчан аьлла долу хьадис ду ира, хьадис достоверный ду, бух болуш ду. И тӀаккха цунна тӀе тевжина цара жимма Ӏуьйра ламаз тӀаьхьа таттар дика ду аьлла, тӀаьхьа тотту цара Ӏуьйра ламаз. Амма ШафиӀи мазхаб, имам Ахьмади мазхаб, Малики мазхаб а, иза шен хенахь а, тагълис йолчу хенахь дар гӀолехь ду аьлла. Тагълиса а, и бода дӀаболучу хенахь, жимма серлаяла ма йолаеллехь, и буьйсий жимма дӀакъаста ма йолаеллехь, оцу меттехь деш а, иза а кхаа мазхаб тӀехь а цу хенахь гӀолехь ду. И тӀаккха царна и хьадис дуккха а ду цу хьокъехь деана, Делан Элчано и бода дӀаайбала болабеллачу хенахь дора аьлла Ӏуьйра ламаз. Ира вай хӀинца деш долу хьадис а, цу хьадисо хьадис ду. Иза а шаьш уже ламаз дина дӀасаболчу хенахь а, и бода дӀаайбелла бацара бах Ӏайшата. И цундела а вай цӀий ялар дуьйцур дац вай. Амма а, и цӀий ялар хьадисша а, Ӏеламнаха тайп-тайпана а шархьаш дина цунна. Цхьаболчара а кхузахь дуьйцуш дерг ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа, и цӀий яллалца ламазехь лаьттийла шу бохург ду аьлла. Ламазехь цӀий ял хӀун бохург ду, дуккха а Къуръан доьшуш. И Ӏуьйра ламазгахь дуккха а Къуръан дешар суннат ду. Дехадар дуй, Ӏуьйра ламаз дехадар суннат ду. И цундела, масала, хьо бодане дӀагӀутта хьо, и жимма цӀий йолаллалца ламазехь лаьтта хьо, 20 минотехь, 30 минотехь, масалан, эр ду-кх вай. Ламазехь цхьа жуз доьшу ахь, масалан, цхьа жуз доьшу ахь, или доккха ши сурат доьшу ахь, масалан, тӀехьара оцу пхи жузах. Иштта а, иштта шархь дина кхунна Ӏеламнаха оцу хьадисан дуй. ТӀаккха иштта вайн кху хьадисехь хила болу пайданаш а, и Ӏуьйра ламаз шен хенахь дича гӀолехь хилар ду, и цул тӀаьхьа зударий межиге барк мегаш хилар ду, зударий межиге барк мегаш хилар ду, боьрша нах царна ламаз дан мегаш хилар ду зудариш. Иза а, масалан, даже маьждиг ца хуьлахь а, зударий хуьлахь а, боьрша нах царна церан ламаз дан бакъо ю тӀехьа дӀахӀиттина, я кхечу чоьнан чу дӀахӀиттина, масалан, царна хьалха уьш ца хилчхьана, царна тӀехьа болуша, уьш нисбелчхьана, масалан, окху чоь чохь вай иштта дӀадирзина хилча, окху чоь чохь неӀ хьайиллина, цу чохь зударий гӀитта мегаш ду. Цу чохь зударий гӀитта мегаш ду, вай хезча царна хилчхьана. И вай кхо-виъ бен вацахь, метта тӀера дӀахӀитта мегаш ду зударий, шайн могӀа а бина, цул тӀаьхьа ламаз ма дина девллехьа, вай ятта, вай зикар деш деха, уьш ара а болий, дӀадехьабовла и зударий. И цу хенахь а цара иштта деш хилла, и маьждига а, тӀаккха баш доккха а ца хилла, тӀаккха и вовшаха хьоьжуш, и боьрша нах царна юкъал ца бийлийта, зударшна йистол ца бийлийта, арабовлучу хенахь, цара сразу хьалагӀовттий уьш дӀа арабовлуш хилла, цул тӀаьхьа боьрша нах арабовлуш хилла, зударий арабевллачул тӀаьхьа. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.